Dolamara Bijuli along patove apor tomon charting kevang pen ajok don 10 sose hemtun atum kanahokdun. Lasonsi Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara Bijuli Jamin Terang arong along patove porphai 9 ra achitim apor tomon charting kevang pen ajok don 10 sose hemtun atum kanahokdun. Lasi pu kesung kephovek ahemtun atum pen Karbi Anglong Autonomous Council along ning kemenei abangphu lapen rat kesuk, rat keduk kesung ahut kerapdun nei abangphu Education EM mate Duarbagori 26 constituency MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan kachiningri pon ke Bijuli arat keduk kesung det lapen kaiketa kachongdat pen loksi an e-om kechori ahemtun saide. Lasi non hem rit kanahokdun lap pen ajok kachikim kacherangji aphan akesung dokoklo. Lasi hem rit kachikimji aphan nangrap vek tha pusi mekri bo pu pen chiningri padopon. Tangte pherangke athengno kaningje alam le arjupon sinang. News Desk Report, All India 24/7 News. Nang men chethan tha de. Neli men Nelson Terang. Tove ko-an apor pen lo tomon the ke? Tove ke bai 9 alom alo tomon the ke. Ante la tomon the ahut pi pi lo kelokson do? Kelokson ke non ma ke thangta bram tela hem ding mate pharle phelo hapu pangjar phelo. Ante Sarpi Buri amek kave ta do pu ante laso abang ke koson pen kopilo ante? Sarpi Buri amek kave do tema same la abang ke pu dokoklo. Athoda abang ke ekdom kechithur hisap lo ke bang. Lasa osomar si kevan lo. Thang thang thelang. Thang thang thelang. Osomar atum aphan an thang thang thelang, thang thelang. Osomar an ke kiri masi palong arum si. Oh, neli ahin abang ke lalo, la ting anta oi laplo, lapen ke chebeng laplo, lasi pini son bak kerap nang ti charing the pini hang lo.